2 Tersaqlawrni sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv aryaer huiq-eu sanqbof heu taf-anr muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu lafkhoer, AD 51 heu kaq-anr Tersaqlawrni maernmr-anr yawbae taf bof ghae-awr tiqkhaeq nar-aq, Gawrliqtu meuq-anr jawr ngae bof-euq mae. Sanqbof yawbae taf-anr Pawrluv maernmr deuq-anr aqcawq garkawv-anr maqsuq saq ni, yawqha-euq gar yawqha mrmr-aer ciqcurni daef davlef-awr, shiqshaq jir baw loq-eu jeq jav-eu gharduq gar yawkhav-aer mr laer ghaq biftaq-euq mae. Dawqmaeq dawqtsov heu nar-aq, Tersaqlawrni maernmr deuq naeq-aer tsaqler luf-a siq. Tiqghaq nav maqmr dzaq maqkhawf danr narni, aqcawq garkawv suq saq-eu mae. Khoergar nae nar-aq, armur Pawrluv-anr nae maqngeur nar-aq, gar zataq-euq maernmr nuideuq-anr nae lar-euq sanqbof-anr zagaq dur-awr, sanqbof teu lafkhoer Yeqhawrbaq-euq arnan keuvle ghaq-euq mae laer boftaq-euq mae. 2 Tersaqlawrni sanqbof gaqnar yawhuiq smr hmq jav-eu mae. Yawhuiq tif-anr, Pawrluv maernmr deuq-anr aqyawfmaf-euq nuijan hawr-eu kamq coer or coer-eu jeq-anr jaceuq taq-awr, nymr shaqzanq-anr yadaq-eu deuq-anr Miqyaer mirkhanq-eu baoq za-euq Kali, Miqyaer-anr muir-eu deuq-anr lavcawv le ngae, ngaeqghae naeq mae laer aer-eu mae. Yawhuiq nyiq-anr nar-aq, Pawrluv sanqbof lafkhoer Yeqhawrbaq-euq arnan keuvle-eu laer ghae nar-aq, tiqjeqpaq ya pyeuflar mae laer dzawrnaeq taq-euq mae. Teugar pyeuflar-eu garkawv teu nar-aq, Miqyaer-anr puiq-eu deuq myaqlar-awr, haiq duidui ghaq dovle-eu heudeuq jir pyeuf mae. Teu lafkhoer, Miqyaer-anr puiq-eu zanr-euq aqyuif deuq khawf keuq-awr, aqyawfmaf armur-euq khoertav yawhuiq janrgeuf-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv-euq sanqbof maqngeur gar, Pawrluv-anr nae lar-euq laer aer-eu sanqbof irkhawq taq-euq mirnae, Pawrluv, ngaq-euq aqlaf nae heulof-aer bof-eu ma. Ngar Pawrluv nawmaf-anr dawqcawq puq-anr laf-eu ma. Ngaq nae khar bof-euq sanqbof aqyawf taf aqyawf lafkhoer ngaq-euq tsawrmyanr heulof-aer bof-eu ma laer bof-eu mae. Yawhuiq smr-anr nar-aq, Pawrluv maernmr deuq-anr yawdoer doer-eu deuq-anr noeqtaq-awr, cawq taqpar cawq laer aer-eu mae. Teu nar-aq, aqyawfmaf yawmuiq-aer maqmr dzaq maqkhawf danr nanr-eu mirnae khawf pyeufnya mae. Tov-aer khawf, maernmr deuq aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq laer maqya sawr-a. Maernmr tiq ghaq pyeuf-eu lafkhoer aqyawf-anr sartir yabif-eu mae. Teu nar-aq, aqyawf-anr binoeq pov binoeq par-eu gharduq mae. Nawr 2 Tersaqlawrni sanqbof-anr gui ngae, Saqdaq, Yeqsur-euq dawqmaeq dawqtsov-anr bijawf ir-eu gharduq, yawhaiq deuq hawr-eu janrghae-eu deuq-anr zmq gar hawtaq-eu uqtaf, aqdui yawdoer doer-eu tsawrhaq-anr cawq maqpar cawq ni, aqyawfmaf-euq maernmr tiq ghaq pyeuf-eu lafkhoer sartir bif nar, aqdui tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf gar jir hawtaq. Khoernar, aqdui Miqyaer mirkhanq-anr dawqba jawr-aer shaqzanq-anr ya or yadaq gar jir hawtaq.